le nganga nai o le tai au Abe o le la ua punitia po I puau E sau malua wha susu I laua la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma paufonga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi Le asofo ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Valo ia I mapaupaunga Le vihinga ua whaako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli mawhaapetai Le tio o I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana O te whataro whātu Samoa I le nei aso le aso tofi, o le aso lua o le masina o Ianuari, ia o lua I vai aso o le tausang fou, lua se fulu, ia po le lua afe, lua se fulu. Ia le fuela ua toe amtalia, ia por kalame masani, ia whaanga solo le nei tausang fou, mahe a atu le tausanga tuai sa o tātou taupati mai ai, ia o ana nafi le ua I aso o le tausanga whea ngai ma le nei atunuu ia ua na ua tolu le aso na tolu nei o le tausanga I nisi vaenga o le laulangi ia I tātou New Zealand ma Australia ia a tainane le tātou atunuu ma le tātou tofi o Samoa le ua 1 minute te aile Tuila'epa te tonu ia o te
Tue whaataro whatu i fo i whaia ia umasui o le tautua ma le unanga masani le si ufonga o tai a fau ia e a fua mai o na taitai sunga i whawhengainga mwhalatua o mwhalatua o ti akono maratu whalatua lau tu o na masani Tuila'epa whaaftaisua ia le fo i ua anga mai e tautua ina rautou pa ia ma rautou manu ia se ia pa ia fo i ia nai 2 minute ma se toi tu la o le tautua ma la unanga i le nei lava fiafi ia tau aina ufa pene atu toe whamanu atu ia le tanga fou o le lava e pepe mea lava le tausanga o lea whato alua ia aso pia ngai ma le nei vaenga o le lalulangi ia o lo whapea no matu tautua ina atu ai ia oe Samoa i le aso ma le aso tatuanga i le atua pe mai al peselea e tatu te fesili iai ia mo lana whamanuianga i so se mea tatu te whaia e le mwhaia ono tatu ese ia male whaamua o la tatu sa ilinga ia teia ia walawa e le mwhai ono tatu whaia o se mea ia e au noa male mafutaina o i tatu se pese ia ona fo i mai lea o tatu anga ia tu i whaitawina o na whiong pa ia maamatai tatu por kalame. O se upu taita i tatou i le nei asolo na lua o le masina. Ia ele i ready mai le tusi whaita waso e pe o le masani o na o amateina i tatou kua kalame masalo po le vai aso fou ia no le aftoa amatatau sanga. Ai o fifia lava e whaonga le salamo, lau tusi o le salamo e valu. Lau tusi o le salamo e valu. E tilo i le foi mua lava, ma le foi upulo na lua. O lo wha mawhai e le whai salamo, lona wha ne ina o le suafa, po o le ingoa. Ai o te manatua o te whiwhia wha ngā atoa le salamo,
mai lona foi mua e whangata mai foi puiva. Sila ane il foi mua male foi puiva ia le nā peye a matai lava o na tau mawhai le whai salamo io e whaai loa mai le tāua o le suafa o le tāua o mea nei o ingoa le ngatala o le suafa o lo tātou atua sili ese ia e tātou te manatu fo i leo langa le tātou te ola ai aso whaiso o i le tāua o le whaingoa ina o tātou o Samoa rawa ia peye whape nā lona fuafuaina o le whaingoina o tātou whanau a le whaingoina a le whaingoina i ngō ainga e whaingoa i mea tutupu le vaitemi tonu na e whanau na e soifua mai ai ma o whanau mai ai peye whape nā e toi titi a tala whengai nā leanga i whanua Samoa ma leanga i whanua e Peru so se ngoa e Peru a i eilo na winga e a fua mai i le mea na tupu e tusa ma le vaitemi le na ufita wina le salamo le lautusi o le salamo e valu mai a ilo na foi mua e whaangata i le foi poiva ia ona tamwhai atu i foi lea se tātou tala ia e mata tātou tatalo ia e mata tātou po kalame i le nei a fiafi na ufita wina whafonga mai ia fiongpa ia alo tātou ali lautusi o salamo e valu. Leli ie, lo mātou ali i, e sili lava lo suafa i le lalo langi umalava. O e lava o e wha sili vi inga i le langi. O e wha tu mawina le vi inga i nguto o tama mea ma tama whese sui. O e wha sawa i ati oe. I nā wha anofo sauina le waita ma le ua tau i masui. A o wa ai atu i lo langi. O le ngā ruenga au tamtama i lima. O le masina ato mawhetūna e whaia. Sea ea le tangata e te manatu mai ai i a teia. Ma le atali i o le tangata e te asiasi mai ai i a teia. A wā o e wha maulalo ane te isi o ia i a ngelu. O e wha paleina fo i o ia i le mamalu ma le matango fie. O e fo ina i a teia le pule i ngā ruenga au. O e tuina mea uma i lalo o na vai. O lafu ma moe ma povi ma lava, a toa ma manu vai wha o le vao. O manu felelei, ma ia o le sami, o a tataa i ala o le sami. Leali ie, lo mātou ali i, e sili lava lo suafa, i le lalolangi umalava. A mata, i le wha ne eina o le suafa, to e wha aiu, i le wha ai loa mai e whaisalamu. O le suafa e sili ese la vaia. O te lei loa a tonu o e sila fia ai o te tonu lava e tātou te le o loa po o whea tonu o le a le taimi. Na tūsia ai e le whaisalamo o le pese a tā vita, po le tatalo a tā vita, po le a lava le toa inga whaupunga tātou te whaupuinai. A o le mea o tātou mautinoa o le pese a le auna le atua e li o tā vita. E ui lava la ino tātou le iloa, le vai tau, le vai taimi, ai pe e wha matala mai lava e foi upu sao tātou whaitauina. Le vai tau ma le taimi o le aso. Ina ua wha pea mai le whaisalamo. A ova ai ae i le masina o whetū, o le lanu moanga, o le langi, o lona winga. O le taimi o le pō, o le taimi ua ngoto atu le la. Tātou te le o loa fo i po le atonu le teimi o le pō, po o le afiafi, ia po le vaeluanga o le pō, ia po o le tūra lata i le au. Pau le mea o lo whaamatala mai ia i tātou. Lea ua to e sa afi ia le whaisalamo le li o tāwita. I lona le tāla whengai, i lona whaatauwaa. Pe a o ina whaawhengai ma le atua e mamalu sili ese. Lea ua wha matala mamai lava i e tāwita. Pe a whai o te waaia e i lou langi. O te waaia e i whetū ma le masina ma le langi. Lanu moana o le langi. Ona o loa ai lea. E wha tau waa lava lo. Tangata whea ngai ma oe lo o tua. Lea tua sili ese lea na wha langi e tāwita i le amatanga. I le mamalu sili ese o le suafa lea.
Lea la ua o mai i le taimi, whaailoa atu e pei o tama whesisui, o tama mea i o lātou tina. Le matau tia le nā. Au lefo ila ufa matala mai e tāwita. E moni lava o le atua na whaia le fōwhanga ma whaia mea uma. A o lo ufa matala fo i e tāwita. E iai fo i fili o le atua. E iai fo i tangata e te tee i le atua. O ila tau fo i le a whai o tangata e te tee i le atua. O tangata fo i nā e te tee i tangata e alo lofa i le atua. Pe fo i la o tāwita. O tangata ua whai ma fili o le atua. E le tau mate fo'i o na fili fo'i ia. Lea la ua whaamatala e tāwita. A o ai ae i lou langi. E whaamanatu mai i a tau. E le whea ngai au ma le mamalu siri ese o le atua. Ai o mai foi upo e 5, si o le foi upo e 2. Pea e tango e toi whaitau iai. Le whaamatalau ili e tāwita o lea lofa te le mai o lea tua. O ai au. O ai le tangata ua e manatu mai ai. O ai le tangata ua e asiasi mai ai. O e whaamaulalo te isi ae. I angelu. Ua e whaapaleina le tangata. O ai le tangata lea o tala noa i ai fui upu e 5 e tau i le whai ungo salamo lea. O le tua ua asi mai ia Yesu, e ala ia Yesu. Wai, lefto a mahe atua lo tatu wha manatu ina o le Kirisimasi ma le tausanga fō. O le asi mai o le atua i le tangata e ala ia Yesu Keriso, o le Emanuelu, o le atua liutino tangata, ua asi mai. O ai au, o ai oe, o ai tātou. Pei o lea ua whaamamai i le tala noa a tāwita. Ina ua asi mai le atua i le tangata whaatau waa ma le ai o seaunga. Se i o ina tātou o i le fui upoiwa. O lea lava ua toe whapea mai le tala le atua i le fui upoiwa. A ua o oe, lea li ie, e te whaamanuia i le ua mi o tonu, e puipuia o ia e oe i le alofa. E pei o le atani puponi. E matautia le whaipo iwa, le ali ie, lo mātua li i, e sili lava lo suafa i le lalo langi umalava. Toi whaani a mata lava i le whaai loa me e tāwita le sili ese o le suafa lea. Ia o na wha matala mai ei lava lea. O tangata ua whai mawhili o le atua, o fili fo i nā o tāwita. Te ia o mai lava ina wha matala mai le asiasi mai o le atua le tangata. O ai tātou. O ai tātou wa siasi mai atua. O le tala mawa e lea. O le alofa siri ese leo le atua. Ua whai matangata. Ua liu tino tangata. Aisea, ina ia mawhai o no tātou papa iai. Ina ia mawhai o no tātou tala noa iai. Ina ia mawhai o no tātou tilo at. Au lea lawe manino. E le aise isi e nā te wa aia le tino le atua. E vai lea alofa siri ese. Toe tata e lava e Yesu i toe tatala ia e le atua lana upu le si se vai mai ate o se vai mai ate we oti le ua o mai e ala ia Yesu ua pai mai le atua i le tangata ola ua tango ia i le tangata ola se ia o na tango tu tangata ola fasioti Yesu na sau ia elanga o le fofuanga pa ia le nā le atua ana le o mai ma le papa i mai mo tatu ftango fia tu fasioti e te sila fia Samoa e le na o fita Roma na la tu fatino ina le maliu o i tatu fa fia o no tatu fasiotia Yesu le tausanga ua te atu o mai lava i le teminei. O lo tātou le usita ia, o le tātou soli ana polo inga mana tu la fono, o lo tātou le e amana ia o lana fuafuanga, o le ale tau o le melina. Tātou te whaasa tauro ina pēa o tātou ali i asa uma. Tātou sāwa linga o le nei tausanga, sā moale atunupele. Tātou o le mauti noa. A o tātou matamata e le langi, i le temi o le langi le lei, mo tātou waaia, le susulu o le masina i le pō, le fe, i lafti o fetu, ma le lanu moana o le langi. O le angi mai o le savili, o le ngongolo mai o le sami, o vaenga nā o lana fuafuanga.
e whaamatala mai ai ia I tātou, o lea tua e ou mea uma a toa ma oe mau. O le whi au fo le nā, tātou te sāwa vali ai le sāwa linga o le nei tausanga fo, e whaamanatu mai ia I tātou, tātou te sāwa vali whaatasi lava mai ia. E le mawhai o na whai oe mau, o na tuu la fua I lea e sa vali na o tātou. O lea tua e alofa pea, e sāwa vali ma oe mai ai le amatanga I le urua I aso le nei tausanga. Tātou te tō ai tau nuu fo I le whai ungo le tausanga. Ai a whai fo I tātou te le tau nuu le whai ungo le tausanga. O le memanino, sa vali lava whaatasi le atua ma I tātou. Whetalai mai pea no tātou ali. Pamania mai le atua I le nei tausanga fōu malana sāwalinga ia olo ua mataina nei. Le atua no mātou ta mā whaafitai anga le lei. Whaafitai I lo alofa whaasoa. Whaafitai I lo au tai I lo mātou ola. Le asolo na lua o le nei tausanga. Le asolo na tolu I nisi vaenga o le lalolangi. Ua atu le lua afe se furu maleiva. Fisu ia I fwe numera. Ma le ta'avilinga o le lalolangi I le atamai o lau o fio na tuuina I le tangata. A o mātou tangata. E mo o mia lo mātou ta'avili whaatasi ai le ta'avilinga lea. Wa me o suia. I o mātou tau mawhai I o mātou manino ma malama. O lau whaasoa, o lau fuafuanga. I o mātou tausi ma whaapele pele I ai. Na mātou sāwalinga le nei aso, ma le sāwalinga umi o lo wa amata nei. Le atua mātou te wala au. I le anganga pa ia o lau o la mātou whesoso anisili. A wina maia. Tau to o lua so mātou whatau wa ai le nei aso. Ia, ai uatuai mea lava I ato. E manuia le sāwalinga. Alo atu nuu malau whanau le lalolangi ato. Au tau amatamata whi au o le nei aso. O le te talo lea tamai. O no oelo mātou li I malu mātou whaola. Amen.
Ioe, le lei lava le li e whale tonu lava le tangata. Ua lusu mleiva minute e te ai le Tuila'epa. Ia, o te tonu Samoa. Me fo le nei avano, te tue whatalo whatuai. I le soafa manu malo ke wiso lo tātua li e a fua mai lava i maunga te tele se ia pa ia le whana witi. Le ngata fo i lea ia e au fo i la mātou whatalofa. I tu a sina o lo tātua tunu. Ue ua no fo fale. Po le fala ia maula le muli la tapua ia whaiva ta mawhana u Samoa i so se tafa ia maso se vaenga o le nei lalolangi e matu te whatalo whatuai e le nei teimi o le aso ia mare tatu sa valinga tau a mata o le nei tau sanga ua torsu minuti e te ai le Tuila'epa ia manatu o le a papa veloa le tatu por kalame ia se ia pa ia fo i toe minute ma toe tula le tatu i se teimi o le afiafia na nei ai mo le teimi nei ia usi mai alau whaafonga i se pese fo i e whanofongofti ai ia le amatanga o le tatu por kalame. Ia oa matangofi ma nei le tau o le nei mo ia e whaauli ia le tele o temi o le nei aso i le nei tūlalolangi ia ai le upa u se timu na o le paolo ia tala fia ngai mo i lātou o lo fia ngai mga luenga i fafo ia i fafo mai ma ofisa ia ma i lātou o lo fia ngai ma ngā luenga i totono o le li o whale ainga i le ngatele nei atunu ia e tarusia o whapena fo i no tātou atunu o Samoa tasi o le mea ia ese i le tau whaisi maruru o le tau ia i mātou le temi nei lea ua tosu matonu minute te ai le Tuila'epa ma se temi pe toe ma e statu pese tasi ia o na awina tulele tala o le tau fia ngai mai mātou i le nei vaenga o le lalolangi o lo mātou tautu atuai i lo tō pa ia ma lo tō mamaru whanga solo fe au mga luenga o le nei tausanga o le taimi ua whata oto ka lena ngā rulue
so se company o so se aulotu mai kalesia tainane fo ia malo yo e whainga malo atunu ese ia pi oisi o tele o whainga malo na tapunia tusi i le masina o te seman te atunei ia lela ua amata o na whanga solo ia ma whatatitia ia tiu te mawhaiva masani ia a matanga fo i o le netau sanga i tu tonu fo i kalesia Samoa i tu tonu o le nei atunuu ia pe i whapena fo ia ona whata oto ia latou fuafuanga ia mo le nei tausanga fou le asolo na lua ia o lea whatoa a mata lava le tausanga ia o le temi le lei fo i nei ia e whatatitia ai por kalami i tu tonu o li o whaale ainga ia o so se mea lava o whaala potpotonga ese ia pia mātango fia lava ia le temi le vavi a mata ia whaatatia tuai le kālena o le tausanga atoa whaingo fia ai ono tātou sa vavali ma le mautinoa o lea ua uma ona tu matamanga fe au mga luenga ia e o mai fo i le masina o te sema ma tātou whapena tātou e o atu le whai ungo o le nei tausanga ia ua maea ona pailamo ia fe au o tiu te ilo na awivi ia ma le whaatatia mai o le o ata o le nei tausanga i fe au mga luenga fia ngai le ngata fu ilea ia o tātou whanau o lea o lo maroloa onga i tutonu o le nei atunuu i amata mai lava ia onga whaataitai Tuila'epa ia si pa ia lava ia universite te tele i tutonu o le nei atunuu o lo fia ngai masalo toi foi i lea onga i lea solua o le vai sofou ia ona ese lava i tu malo ese foi ia lea vaenga ma lea vaenga ia ma taimi o onga nea pi o le nalu talitonunga e toe fo i le tele o onga i le asolua o le vai asofou ia o fia ngai la le whanau a onga ia ma marolonga ia o le taimi lava le nei o le whai o nei ia e fesoswani o mese tātou nei le high school ia o le taimi le lei nei fesoswani e tātou i mātua maainga tō te leo Tuila'epa na u tō mātua o le temi mwhai ai o na tō whai ale me ai whai le kuka o le fiafi whaatari ai ia mama dad ia i latu o lo whea ngai mga ruenga ia o sia fo i mea si ia o ngā ia i tātou tupulanga talavou e te olo le high school mautinoa ia ua mawhai ona e whaia ia e se mea ai po le ase mea e whasosoani ai i mātua ia o tō e sea i whea au mga ruenga masani ia pi e whapena fo i lātou manatua o vai te mito nu lava le nei o le tama fo i lele o whainga wholafolanga ia po le whainga o resolutions ia e tātou tofu tātou mama whaunga e pi e whapena pe aho o i le vai tau nei o tausanga o le a u le toe inupia o le a u le toe ulaula i le nei tausanga ia o le ia pi o le tele ana ai le ia sisi e no fa pe o le a u le toe whaitatala i le nei tausanga pe a le ia si pia ma si ula ia ai a olo i vainga to atunga le ia sisi sau mi pe o le mena ta te tau ala se ita ia a le ai lava le inupia le ula ai le ia sisi e no so fa pe ia o le nei tausanga ia o le a u le toe fia le me o le taa ma le whaitaanga o le a u le toe whaitatala o le a u ioe e se ai se whapena ina pe nei mea lai tia e tātou te whai ia tātou resolutions pe o le mea nai tau alo sai lava le nei fu i tau tua ma le nei au nanga masani ai na tātou wola mai ai i nā fu i to inga tātou o mai fu i le nei atunu ioe pe ua tau malama tangata ioe e le leia le whai o le mea ma tuu ato i ai le mawhauwhau, tuu i ai le loto ma le anganga, ina ia mawhai ia o awha e le tausanga. Wa ata mai le resolution, io e sa whatino ina, sa ave i ai le mawhauwhau, ave i ai le loto, io e matau mawhai e tū mau ai. Ai le na o le whaalele lao upu matala, ia ai le mawhai o na muli ai, o na whaale tonu ro lea o tatu resolutions. Pi moa una vai e to tasi o te le tae ali stanga, o una vai e to tasi e o te le whaia, io e o ana nei no walu e fo i whale o tiro ulu fesili mai e tamai tai sa, io e sa ia o tina ulu o whai mai a tau, what is your resolution for this year?
I'm sorry, I'm very sorry, ma'am. I don't do that. Ia fo I tangata o te latalata iai, ia tu lua o la whanau, atonu e whaia la tu resolutions, awa ulawa ia. O te le anga I tele I le whai o le mea le nā. Ai mo tātou o e masani, o le mea sili o na tāua, o le sori muri vai ai, tam whaia muli ai, whailo ua tasi le loto, tasi le mawhawhau, tasi le anganga o le a tuia se whainga fau mo le ne tausanga. O le mea o na tāua, o le tau mawhai e sori muri vai ai. Me muri ai, o le mea manino, e awha e le tausanga, ua a matau na ia fua, fua o le resolution, sa tato, o le mea sili la na o le manaia, o le mea sili. Ai a whai e te sila fia e le workia o le mea. So, au ale whamamole, au ale whamamawina le ea, e mau le taimi, mau le ea, e le awha ia le nei masina, au toi fo ia tātou le mea na masani ai, whaasfu minuti e te ai le tū lai wha, usi mai lau whaafonga, toi vavai fo ia tātou fo I se pese, ma whaasolo toi tātou por. Kalame, usi mai le whaafonga. Sweet.
Io e sili e se lava le potolo tatu atua. Io pe no fea tu le pese amata e le lei lava le li ia e fale tonu lava tatou. Se o fatalo fatu nisi o mwhai o na mafuta mai le nei vaenga o le fia fi puni pua fonti tau vau talo falava fatonu ia fia lava le nganga ua mwhai o na tatou au lia mai le nei aso ia male manuia. Whaftai tele o le nganga sili le na o na tatou whaftai ai ia wa o aina i loa e tatou te au lia male manuia ia pe ana le mafuta mai lo tatou tua e savalinga umi pe o na iai le natau sanga ia pe o na punipua whaftai tele ioe na e te me na le iai oe ioe te la lava i lunga malalo ia ai te iloa le leile a matanga o mea uma e te iloa le lei le tausi mai le atua ia te urua mtatu uma mafua on tatu penei rasta Tuila'epa manguia tausanga fou lau fionga Tuila'epa ia pena foi ia lau sunga i lau suali i Tuila'epa ia e pena foi ona u fatalo fatu ia te manuia ia le tausanga fou ia te ma le fatua ma le nofoalo ia a fai foi e nai cinco taua ia famani atu le tausanga fou i le nei vaenga o le fiafi. Maria Losio talo falau fionga i le fatonu malo le soifua manuia ia manuia le tausanga fou Marie ia whapena foi o le na uaso tolu o tau aso lua ni matou ia o le na foi o tau le weekend o lefto aso tofi matou whamani atu le tausanga fou i le alofa o le tatou tua. Maria Losio le manuia atu foi ia le tausanga fou le falitua ia vira ia malo le soifua manuia le whamania atu pea le atua i fuafuanga uma o le nei aso God bless ia le nea o lo whaalongo mai o lea matenga lulue ia ma le mata ia viu le nei aso ia fuila o lo whaalongo mai whaftai tele Marie ia mo lo whaanga Free Wisi taliwa a mose ma lo soifua mai le panos manuia le tausanga fou, whamania fo i Free Wisi, ia le tausanga fou i le nā vaenga o le lalolangi o lo o mafuta mai ai. Si lia tai malia, Happy New Year, Tuila'epa, from Dunedin, New Zealand, ia whapena fo i, whamania atu si lia, te oe, male ainga, le nofoalo, whaatai tele, ia le mafuta mai i le nei vaenga, mafuta mai fo i, ia le tamatai o Luisa whamausili, Luisa o a mai tātou nā male tau maruru, ia tālusia, ia o manuia alo fatu ia te oe mare no foalo Luisa mafuta mai foi ia le fartua malolo te tai onu o sala o le lea ngafa manuia le tausanga fou i lau sunga i le o ia male fartua fa manuia le tua i ngā ruenga fa whenga iai i le nei tausanga alo fatu sala ia fa pena foi mori atu alo faanga mai le ofisa nei ia te oe o le fartua malolo ia on whianga iai ma le ngata o whi au ma tiu te wha le kālesia, ia au tiu te fo i tutono le li o wha le ainga i le tausia ma le waaia le lei o le no whaalo, ia te wha mani atu le tausanga fo ia te oe. Te le whi au ma tiu te o le nei tausanga, ia o wha malu mai, ia e pei o le lava e whia ngai tātou, i tu tonu o li o whaale ainga o a o ngā le whanau, o ngā ruenga whaale lotu, whaale kālesia, ia o a ngā ia tu fo i mana tua fo i o nei atu nuu e pei o le toi ono masina. Ia umar tausanga whaale o onga whia ngai male nei tausanga, o male nei atu nuu. Pei o le system lava ia whapirutania o lo iai tātou atu nuu, ia pei o lefto a mata le tausanga i le soifua o ina le whanau, ia a o tātou i Amerika nei, ia o leo o awhara tausanga o onga, tausanga o onga, whia ngai ma whanau, ono winga, e pai atu ia me, ia ua mata vevesi me ne o whaiunga, o whauunga, whanau e a mata tu lava ia onga whataitai, ia si ia pa ia universitet tele, ia e pei e, paurina si me ese mai foi, ia le vaenga tau whalea onga, tau wa o onga, tia ngai male nei atunu. O rono winga ea turoa ia le melela ia la ea tua ia onga pe atu e fo ia onga i marolonga me le kirusimasi ma le tausanga fo ia ona tuli atua i lo leo na i toe masina ia a ole i o i toe rono winga po o se taimi o apelila me o taimina o finals i to tonu o le nei atunu
i tonu o aonga, e o atu ia me, ia o a mata o na whatūlanga, ia o senga o whauunga, ia ma mea whapena. E tele la whi au mga ruenga o lea ua malu mai, a o le me sili on tā ua Samoa le atunu pele, ia pe tausanga atoa o lo totoe ia o ngale whanau, pe umare nei atunu u le masina o me mayuni, ia a o le me sili on tā ua, o le whaawau pea mali langona, o lo tātou sāwa vali whaatasi ma le atua le tātou sāwalinga umi. E le ngalo ia te au le tausanga le na tenei, le tele o le maufatia, io e na whea ngai, mai tātou e le ngata i tono le nei atunu o Samoa i New Zealand, au te tālia, o Samoa le atunu pele, io e whea ngai tātou ma le tele o whale tonu. Ai ui lava ia mau whale tonu, e sili atu o na tele mea le leina whaia e le atua, io e i tu tonu le se furu ma le lua masina ua mawai atu nei. E iai fo le tali tonunga, e whapena fo i le sāwalinga i le nei tausanga. O whaalawe lawe ma mea te tupu, e le aia se tangata ola e whanau mai moti atu, e le i o le soifua ma le ola, io e i teimi whainga tā o le ola. A o le mea sili o na matango fie, le sila ma le vaai, e tele atu teimi fia o le ola, i teimi whaanoa noa, ma teimi, a leo le nā foi, i tangata ua tapena ina whaaleanganga, e o mai teimi whaanoa noa, ma teimi leanga o le ola, ua whaafia, e le aise isi o toe popole, mātua tu vale aise a, ua tapena whaaleanganga le soifua ma le ola. Luisa whamausili, tā lofa Mr. Tuila'epa, manuia lua se fulu, nice and beautiful. Hi, sweet Vera, ia alofa, ia malo tama, ia whaftai tele Luisa, whaftai mo whamanuianga. My lea is living the Seattle weather in Seattle, and I have a lots of them. Ia lelei, whale tonu o tō apito nuu Luisa e sea maua se lau fie timu teimi uma, pua oe teimi uma, ia are nā lawa tau te fia, i le mea ua tuina tue le atua e tau te au ma wai mau tau na nofo ai, whaftai le mafuta mai Luisa, i le nei fiafi 5 sumatas minute, e te ai le Tuila'epa, ia, i se teimi o lo momo nei, i le amatala noa tue foi, ma le presidente o le Samoa o tasi po i latou ia o lo whaatautaia ia le fua a Samoa i tutonu o Amerika nei, ia le vangfule ua o le Samoa o tasi, ia ma le latou presidente e la fionga ia Samoa le ataua, tiupita le ataua. Se te mila o mata ona e iai sia ma tofinga fou lea ua piu o vala au inai ma ua e le uni laka pi, ale nei malo tele, ia e le whaingo fiere ma assignment le ua au mai nei ta maro pālangi e pe o le la sauru pālangi wha tonu mai i a le loa le pālangi so le o matai Samoa mea ia se temi la se o momua ia o mai leo le fionga ia Samoa e mate tala noa tu fo i lea wala awina ua toftia i maua ia ma le mo o mia o lau tau langorango mai o lea ua o le isi wha tausanga lea ua toi fo i mai ai le leki ia po le vai lea o le World Sevens Tournament le masana whai Las Vegas ia o lea la ua o mai toi fo i mai ai o kasen ia o lea la pi o ma ua le ua mai ia le wha tuanga o le uni la kapi le Neymar Telo America ia mo le tau mawhai e tu whaatasia ia le community Samoa i le ngata i Los Angeles nei o California atoa ia o whaafonga mai fo i so se Samoa i so se tawhara nei ke lope ia pe o le tasile na avenga o le o whaata oto mai ma whaata atia mai tau au ra fionga ia Samoa ia ma so fo i vai e mo o mia ai le ngaru lue whaatasi ma o tau Samoa o ro mwhai o na whaafonga mai 5 sumatol minute te ai le Tuila'epa e usi mai le whaafonga ia set a mai al peselea o le tuinatu o tatu tala le tau ia nisi o tatu whaasalonga whaapisi nisi ia o na tiroleva no e le fionga Samoa tau i maleo o mai ia o na ma tala no atu le ilunga nei e usi me lau whaafonga
ia vai fu i tatou foi i sipisi. Taloa I fea e ma'au lava I le vai e pei o upu o le muanga ngana Se ilunga e te moi I lohu whala Pe malulu te moi mawhana whana Pe o fea o le nei lalolangi Te au mawai, te mana tua loa tunu umoni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le tua whai mo tofi Hoe Samoa Samoa ele ngaloa tu oe o oe la upeni na tautele o le tomai na tu umutu mai o le ponga yo lo uata mai o te whaafetai o au tu manai au anga whaaloalo so o se tangata lea la leo lo umita penina oil le Pacifica lo whaavai ia tuma lawanga nuu ia uumau ia whaavavau Samoa Lima sumal van minute o iai le fasisilanga lea e faisite le lungo le tato ia e whaingata whaialanga sua io e sio uso foi whaialanga pale so o whaingata una o whaai lo atu ia le vaenga umile ua e ona pe uma o se me ua e o mi o lau telefoni o le napo o le
o le iai o matonu le ngangana la ua o mai ai le ua mau le te le o le ia pengata ona o whaedo atu te minei ai pe atu sa malo fina ngalo ia toe a mai se taimi ona e le o e whengata fu pe au wha lau atu e lunga nei ia e whengata ona malama ai na i o tātou tangata ona te tautonu ua e o misese ea se partner o lau a fo i o lau telefoni ia po o le ala pa tūlanga o ia e whaamari atu whaialanga ona o le nā ua o mai le tātou te le message nga le comments nga ua o mai ia ai o te le mwhai ona o whaala winatu whaamole mole o le uso ia e mwhai ona e toe whairo mai ia e le se mea e le ngai motu fruen talo fauso ia whaftai le whilo mai niko kalolo se yuli niko ia saipani a mituanai manuia le tausanga fau i lau sunga talo whanava ia whapena foi ia ai au maia le a tatuanga iatu ia tatu silanga whapisi nisi ia ma whapela lava o na whangaso solo tuai le tatu por kalame. Le tautua whaiwhaipea le Al Rubius Junior Canceria Market i le a o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po le muripipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso le vai aso. Ma neia fo i ai whai te swinga o le tau sami. I oe, ko ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela, ia po le size 2 mo aso whanau ma so se aso wha ilungaina. A fia lafo fo i se tupe wha momoli i Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wani ngalo, o lo iai fo i tutonu o le Al Rubius Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union malana au unanga, malana tautua, ua loa tausanga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei fo i lona wha ngaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso. O le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane i le telefoni 5 fa fitu tasi iwa valu. Fesili mo le lipule Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi uawi maies. Manatua le au nanga i o Al Rubius Junior Market i le fitu aso o le vai aso. Io e sa mua whape foi o na tautuaina o e le Sir Winston Funeral Services ma le lato au nanga nai le whale maliu. Io e tele na ua se au ngā pe a whape mwhai o na manino mamalamlama i le tātou atunuu. Io e i le whaatino ina foi o le tautua ma le au nanga. Urua i taimi le nei o le foi au nanga i tātou tangata Samoa i tutonu o le nei atunuu. Io e o le au nanga al SWFS. Io e po le Sir Winston Funeral Services ia o lo whaero atu i o tātou tangata o lo o mawhai o na whaatino ina le au nanga o le tātou whale maliu io e mawhai foi o na o i le vaenga foi le o le cremation ia po o le susunu ina o tino i lātou ua le lava le whaasoa io e whaataunu ina ai ia o le tūlanga o le tātou whaasamoa ia ma le whanua tanu ma mea uma whapena o le tau o le pusa maliu
pe whape o tasi le nā me wanga i ai o tātou tangata i le nei fo i vai tau i o in cremate ia pe susunu ia tino se tulou ia ona o le tūlanga lava o le tseleni. Lea la ua iai le tautua ma launa au lava tangata Samoa. Ia e wala awane i le fitu o fitu ono lima lua tolu lima iwa. Ia pe wala au i le telefoni fe avea i tolu tasi fitu walu tasi o walu. Tala noa iai i lau lava ngangana. Le tamaitai o Marietta Luana Nawa Winston. Ia e wha mautu iai le la i Los Angeles. E pe o le tu i matu o le nei San Francisco. I le na yo o ua o yo ya mo lo tu si la fia telefoni na e fai do o le fa mo e ma fai ona fai payments a mata tu le temi nei pe e fina ngalo ai yo e mo le lua tau sanga tolu tau sanga mo le lima tau sanga ma le se fulu tau sanga o lea e whapea mai tamaitai, a whapea e mawhai ona e whai payments, a tupu se whaala lawe i ate oe i le lima, i le toru tau sanga. O lo le leipea on whai au payments. O lea lava le tupe, ua tu inai lalo, e otometi lava inga, e otomeki lava ona full covered. I oe le totongia o le pusamaliu, o le au uma, o le fale maliu, o sauninga i to tonu, o le tauina o le tino o maliu, ma le tausia o le tino maliu, ma mea uma whapena. Iai uma i to tonu o le au nanga lea ma le tautua lea a le Sir Winston Funeral Services. E ma whai foi a whapete tongia i nei, a malanga i Samoa, malanga i New Zealand, po whera wala lalangi nei, e tupu mai se whaalawe lave. O le tupe lava o to tongia i Amerika, e transfer, e mwhai ona transfer tupe na iso se whale maliu lava i lau lava filinga po o se whea o le lalolangi nei. Ona winga, e mawhai ona e whatino nei le tutongi ina ma le whainga o payments ia e whai lava so se vaenga o le lalolangi ona mori ia le tupe lea iso se me tupu ai le whaalawe lave. E o fo ilai le avea o le tino maliu ia e whatoa uma lava le tautua ma le o nanga a le Sir Winston Funeral Service pe a taunu u le tino maliu i le malai vaalele. A le temi a toa o tapena ai ma le tausia ma le whala ei ma le pusa maliu ma me uma whaina. Io e whaatino ina uma e le tautua a le Sir Winston Funeral Services. Ia ele ngata fo ila le whale maliu, telefoni ane, telefoni pe ona whairo atu, o le fitu o fitu, ono lima lua tolu lima iwa, le numera na le ofisa, ai le leila walo wala au i le tolu tasi fitu, walu tasi o walu, o le numera fi avea ina e te maua tonu o lava, iai le tamaitai o Marietta Luana, Nawa Winston, ia ma lua feutanga iai, i se whainga whe taui ma tala whea ngai le leima o e male malosi o lo o iai i le tū tau se leni mana tua foi tasi lea mea o lo whaafatu ulu i o tātou tangata teimi o whaalawe lave i o e mese lava i le maliu ma le o mai o le wala au le tua. E le ngata foi la i le whale maliu. Au whapea fo i le tautua ma le o nanga i le vaenga o le finance, po le vaenga o taua o le Sir Winston Financial Center. They offers home loans, which includes FHA loans, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans as well. They offers commercial loans as well. They also do real estate. They also does real estate investment. Also offers any kind of life insurance, which includes guaranteed insurance for any health issues, no matter the pre-existing condition or health issues with no medical examination. We can insure someone with social security number with this policy, universal life, term life, etc., etc. Should you have any questions, I know you have a lot. Feel free to contact me. Please call what's the name of the lady? Yeah, Luana Nawa with 323-317-8108.
O le aunanga le Sir Winston Financial Center mātou te ofoina ia le home loans, so se loans lava me tau fale. E au fiai le FHA, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, and VA loans. Mātou te auna fo i commercial loans, loans tau pisinisi. Mātou te tau tua fo i mea tau fale whaatau mai, ma fale whaatau atu. Whaapea fo i mea tau real estate investment. Mātou te auna fo i mea tau life insurance. So se tu ainga life insurance lava. E o atua i lava la mātou aunanga. E mai se fo i latou e le mawhai ona insure ona o mea tau health issues. E iai la mātou aunanga e insure ai oe. A whai e le ai sau social security number. E mawhai lava ona mātou insure ina oe. A iai ni fesili whaafsota i mai au i le toru rua toru. Toru tasi fitu, valu tasi o valu o le nei tau tua, ma le nei o nanga, ia o lo whaafoeina pe whaatau taia, e le tamaitai Samoa, luana nawa, ia masiona li Amerika, ia le leilava Samoa, ia le langorango mai, ia au tama whanau, maola tu tau mawhainga i le nei atunu. Ia, isi nao company o lo o mawhai o na langorango mai, ia a walawa le tautuaina, ma le fesoasoa ni mai le tutongina o pili le tatu ala leo, ina ua se fulu minute te ai le tula e lima, a mai ala le peselea, ia o na mawaleo se avanoa, ia o leo ua tau mai i whanua, ne fionga ia Samoa, ia o na ma talatala tula ia lea i le nei se teimi ia e mate whaelo ai le wala awina o i maua ia ele uni la kapi ale nei atunu. Eus mana whafong. Ia, whatalo whatu i le fionga i Samoa, ia le ua maua le mataimi, wha taunu mai i o whengai fui whiau mga ruenga, e o whatalo whatu whatali asi le avasa ma lo on sai,
It's on TV, the crazy tausanga. Ia, malo, asi, whaftai le maftamai, motu fruen, manuia le, whaftai, taile, ilo e mai i le nei maenga le aso. Le ua ma wheiloa i ma le sunga, ma le fionga ia Samoa, le ngata ui o le presidente o le Samoa o tasi, ia po i latu fu i o lo whatautaia le fua, io e a le whainga malo tu tuila manua, te nane le malo tu tasi, i to tonu le nei atunu Amerika, ia lea ua maa nofo atu e leo le fua e leo le si ufonga le taifo ia au le mawan awina ia e pei o na matou fono ai ma le tai po le director o le Unilakapi le nei atunu i le lua vestal wai ia si watu pe lava noa si o ma taratara noa i lea fo i to finga ua atu ina mai pe se mea whaingo fie ia pe se mea whainga ta ia Samoa lo whiong Samoa ia whatalo whamai tatu atunu ma e fai do mai lo swafa i to tele o pa anga ia o te baba ia iai ia ora watu le whaftai ma le whamalo o tonu Tuila'epa whaftai sua ia mo le nei fo ia wanoa o mwhai fo i ona tātou e peiloai ia aia fo i la matanga o le tausanga lua fe lua se fulu ia e voce fo i le whamalo ma le whaftai i le pa ia ma le mamaru lasi o se tātou atinu a mata mai lava i sunga i whawhiangainga i so se whatawhai taulanga i fia ia tainane tupu matamali o Samoa malo tele i Samoa sifo ia whapefo i whainga malo tuila manua ia ai ala tātou whasausaunga ia mole amatali fo i rene tausanga lua fe lua se fulu ia i fuafuanga whatatia mpor kalamo o le awhianga iai tai ua o le ale tu langa o sieri isia si o di ian tatou fono i le lua vai aso taru ai oi fo i le suafa o le li Samoa ia o pafso tai mai le director o le 7th i tonu LNA ona pe in Silvia ia ua fai fo si loa tausanga o whatautaia le vai lea o le 7th a le IRB i le ai Las Vegas ia le ala ua toe amatalia lua fe lua se fulu tausanga nei ia leo le ato e taliu mai o tātou lau whanua i LA ia le a fo i vai o le IRB ia le sa papeona wala au mai ai le sunga ia David J. Lyle ia o ia le nao le whaatonu o le ale o uma wai fo i le manoa e pe tal noa ai ia pasalo e sila fia lava e Amerika o le atunu pito i sili leo na lango ina ma losi le lato 17 nei o Samoa ia le ala ua amatai ona fai fo ia na ia fuafuanga ia mawala au mai ai ina ia fai fo se tal noanga e tapena ai mo le whamoemoe le masina o e puali luas fumaleiva ia ma le aso mo mati i tatu tanoanga Samoa pe e na tele na fesili mai le palangi ata ua pe i ni mea fu ia Samoa e tele no iai ma le la wana whaali ai e tele au rotu si fa manino le vanga le ia e pera bona sila fia e la walunga lava le tangata Samoa i lana tunu malana malu e fo la ona iai i le nei fo i tafo le tunu upe a fai malanga mai ia paua leo le tunu e fai lana tau whaafe ia ona o le anga nuu fo ia sia tātou wa tunu ia ele ngata le na a uma fo i wha moe ia to e fai fo i whaafe i na e a mata i le tua e whai ufo i le tua ia o le anga nuu le na a Samoa ia le fo i la ua tapena ia ima vava ai ma mata i tu ia i la to i tausanga umalava ia o le mea lava lea le tātou wa tunu e whai ia le fo i la ua to e vala aulia mai ai ia ina ia to e tapena fo i le wha moe ia ina ia mautu ma le lei fo i tapenanga ai ala tātou manu Samoa lea le ato e fo i mai lea tamusanga i le taimi nei o lo tu fitu le tātou au i sa tu tolu sa tu fai le lek mua au le lek lo na lua le na fai South Africa na pa ua i lalo i le lo na fitu ono winga e uma i le aso pareile le weekend i Wellington Wellington ona uma lo Wellington ona tau nu mai lole nei Amerika talosia ia o mai nei Amerika uto i fo i lunga le top 4 po le top 3
Ia e whaatupu fia o tatu tangata. O lea se tō. Ia o le whanau nau ta inga rawa nā Tuila'epa. Ina ia sao mauli pēa tā penanga, mafuafuanga. Ia, por kalame whaatati a li tātou whaia onga, ia le ngatale nā o le manager, ia ma i rātou lo o fuafuaina, ma ta pena ina le tolengi ina o tama. Ina ia maungalunga pēa ma a ngai le mea sa iei mua wae. Tā o rawa tātou le champini polo numero tasi. I le raulangi le taito fitu. Ia o whai fuisi pa u le nei vai tau. Ia, a lea ua a mata le nei tausanga. Ia, tāro sia ia te manuia nā tū tā penanga ma wha moe ngā uma. Ia, Samoa le homework le ua tu mai a tā ua e whaatino ina. Whaisi whawhiu ona ua pe ua masani le atunu i Las Vegas. O pe o le latu awa ai whai mai ia ngai comments ngō ku uelunga le pousa ia ngai comments le mana ia le mai ai. Ia, o le asau sila ia i whawhingo fie i tangata ona toe le transition le mai Las Vegas i koe fo i mai kasene mea. O le ase sa wapa ai ai. Ia o pua le atunu o le fuata marona long. Ai tari tonu lava ma le anganga fia. O tātou tangata Samoa. O tangata e ngā ruru e whaatasi. Mani. Ia e pei o le nā fo i le anganga o le ua iai. O le ngā ruru e whaatasi. O le whelangolango mai. Ia, mau tātou o mai e so. Ta pai ma o pongi fo i le nei wha moe. La tau fo i sai Vegas. Ia, a watu a le wha amalo ma le wha aftai. Ia, i la tau fo i na ta pena ina le wha moe. I le whaingofie. Tari tonu lava e whaingata. Ia o tātou te wha moe mea uma i le tua e fisosoani mai i le tātou vai. Ina ia wha tupu ina le fia e tātou te ngā ruru e whaatasi ai. Ia e wha watu e le whaaftai ai la tau sa ngalue ina ma ta pena ina Vegas. Ia, le ua o toi fo i mai i LA. Ia, o le nā lava le nganga, o le ngā ruru e whaatasi. Fe oe ai whaatasi. Ia, e mautu ma le lei ai tā penanga uma. E te tonu pina umatatu fono tanga lea pi e vai mai palangi ia ta ua tele lopo le ale vai na vai pe fatau va ala na tilo mai pe fa pe le palangi talu sia ile awori i wana mai male mafufo lima se fulu wafe le fa inga o tangata Samoa i tonu LA la vai e fia fo le pasina fai mai lo ta malo ia ma fai o no lua o mai le 1 point le fraction na mai eu te fatsole e le fai ngo fie la le ta o le ase to inga idea e te o mai a fa no mai sam ia o le manatu maulunga le na o le tamaloa malo le o David le director of the Sevens ia ma le va ai lava i tangata Samoa ina ia whaatumulia le mana e taalo i o le atapu ia fo i le aro whaiva o le tātou au. Ia, ai o le tangata mua Tuila'epa lena tau i lo mawhau e mawhai o na whisosoni mai. Ia, e ana o whai atu o tātou o le atua lava mea uma. Sosoni mai le tātou vai. E ona manatu lea i au whaarupenga. Wa i rātou lo iai e kalesia ma community Samoa i tutonu nei tala whātai. Ia e lango ma fisosoani. Wa e pei ona whai atu. Atau nu o mai le au. Ia o le mea mua le Samoa le amwa o le whailoa inga. E uma le amwa o le whailoa inga. Ia ona soola ia lea ma le tātou whaafitai i le atua. Ia o le nā e tarosanga atua ia o whaarupenga ma sunga i whaafenga i ngolo i nei tala whaatai. Ia ina ia mawhai ona o mai e lango whaatasi le whaamoe. Ia ona ia ile o le manatu lona lua se tasi fo i o uso Samoa o lo i nei fo i tala whaatai e masani fo i on tātou whai mea whaatasi. La fionga ia se Yuli Jesse Sapolu. Ia e mana o mia fo i lana tuani ina ia wae lea fo ina o atu ia ile le tala i tamalo o David. Ia, ai whamai. Oi, matua i sap tamalo ia le fianga ia se Yuli. Ona ua loa rana tautua i le atunu i le ngatai nei. Ia o masani fo i ona si atu i Amerika Samoa. Ia o atu fo i Samoa i sifo. Ia ai ale recruiting a mai ngau.
nai tamaiti e o mai fo i le laka pifa Amerika. Ia, le fo isa maua le tamaloa, lo tau mawhai fo i le Director of the Sevens, maua se wanoa e au mai ai tatu tama fo i o se Yuli, The Rock. Ia, ina ia, tau mawhai lava e tō sina mai ai le pa ia ma le mamanu le atunu e mai e mata le Sevens. Ia, ma mori mawina e fo i mawhairoa e fo i mo le fo i uso Samoa o tau wai fo i la langi tonu Amerika nei. Ia, pio se tala fiafiana o le tatu fontanga, ma le director o lea o lo tau mawhai le fui vaenga o le au mai tangata i longa o le Pasifika, e le ngata i tama whanau Samoa, o Tonga, o Fiti, e pe ila o se Yuli ma se Yuli pe o ila una na ta ua ia ma isi tama o lo actors i Hollywood. Ia ono e pe o le ua lata mai i Hollywood ia le taalonga o le i o mata o le lalolangi mea tau whawhiawhianga. Ia pe o mea umaia na o iai le mātou tala noanga i lea tae au le hotel sa mātou whonoai. Ia o lea sau talo sanga uso i lea tunu ona pe o len fai maita malo ia maua e 5 tau sanga ia o le a ta oto mai ai ia maua e mawhai ona wha mau popoina ma au mai le community sa mo ia tumu ai le malai ia ua umani le matofonu ia e matatala notu tilo mai lesi i lesi tilo atu lesi soli mea tonu ane sau o le pālangi so le au mai le avenga i ua o nai tau le Samoa. E le ilo le pālangi so le o Samoa le whaatin wheta lai e li te le. Ia, ahe te i sau no pe i le vaenga le sau i le atunu u Samoa e talo sanga i ei. Ia pauale o le mea whai o le mā talo sanga atu i ati autou. O toia Samoa i New Zealand ma Australia o le. E te roali Samoa. E pena o Amerika le e tupoto ngā mea lea. Piu o masani matau New Zealand latu te le whaafeina le au pe au atu New Zealand, pe au atu i au se tālia. Peina o Amerika le tupu ai le tu ngā mea lea. E nei ese fo i le vaai le nei atu nuu. E tali tonu fo i e fia tele le au tātou ai mai nei Amerika i se langa e whai wha le leia le atu nuu. E ave tupe i tangata, i tamata a alo, la vea tu i ma coaches, ma officer, ia na Amerika, tonu Amerika me whaina tupu ai le mea na. Ia se sau noa whalau te rere tam tau punu. Ia, whawhitai. Pe lava o lau tau whalongo atu sa whaivu e New Zealand, au se tālia. Ia maisi fo i atunu e o iele laka P7s lea. Ia, sa whawawina fo i lan tau pe tai. Ia, ua mata ona whaamuta lea onanga. Ai pela Amerika nei, ia, o lea lava e whaau au. E awatu e fo i la lea nganga o le whaafitai ma le whaamalo i wa ia ma le mamalu o le tātou atunu o lono fua i fo i le nei tal whaatai. I le au onanga whai pea, i le o mawhai lava ona tu ua. Ia, e pea ona whai atu. O le alofa i le alofa. Nei o tātou au e malanga ma mau mai, ia, si o tātou motula i tite tau le longa le Pasifika. Ia, lea lava e malaulangi. Ia o lea lava e tū mātiri tila pēa lea nganga o le fesoa soani, ia male au onanga e a watu ai fo ina i mea alofa i le tātou au. Ia, lea la ua ia i le tapena ina o le wha moe moe, sa moe i le uto i pōmala e manino ale mata o le vai i fuafuanga wha atia ina ia sao mauli le wha moe moe pe ona iai marsi i mai ale manu sa moe i te tonu e ale nei. Tātou lava. Ia, i le ai lava se manosi e le ai se ata mai o le maua nei ma le awhionga i a Tuila'epa. Ia, o le anganga vai lava e tarasanga i le pa ia ma le mamalu o le tātou atunu. Ia, le fo eua loa ona sila fia pe ona sauno atu le awhionga i le whaatonu. E le o tala loa ma ua i le si ufofonga o le tai au fōu. Ia, o le fo i to tonu e au le nei. E sau se taimi, ia, ona o fo i le nātu langa. A o le taimi le nei. Ia le ua ave le whaamua mua. Ave le whaamua mua e ta pena ai. Ia, le tātou sevens. Ia, pe o le nā le nau ta inga le ua ia i le taimi le nei. O nona winga. Mana o mia lava le mea tau se leni. Le ua whaatino i Las Vegas. Ia o le nā fo i le la whaatino i LA.
e ui ai na telefo ia tala ave. Ia ai o tātou tau te le wha moe na tala ave. Tātou te wha moe le alofa, ma le anga le lei, o le wha asoa, ia ma tāpene penanga umai na ia mātango fie ma sao mauri. O le lawa ia le wha moe. Ia, salo e au ta tae au. Ia, ta mātou bingo raffle. E ua lawi loa i nei ale ei, le tu ngā bingo raffle lea. Ina ia mawai fo i le tāpene penanga ma mawai fo i le se leni e ta pena ia i le wha moe. Ia mōna i te utusi fo i e ave mōna i tamata alo e pe lavon nau sila fia nei ale ei. Ia, o le taula le tātou tikele nei e lua tāla il poloka. Ia, tupe mawai, ia, o le nao lea whaasoa ia, te utusi fo i mōna i tamata alo whapea ia paururunga o le au. Ia. Samoa e le leile tātala tarno manino pe le vaenga lea. E langa e tasi lea mea na nga iai saunoanga le taitai o le tātou malo. O le mea fōle le ua pi ua tautau fiofi tama e o mai, e mese lawa i nei Amerika. O na o manatu whapea e o mai tama i nei o na o le o community e tangata i Samoa tamu whai e whaisa i ngā tupe whapea. Io e le o le manatu la i ua piu o mai tātou Samoa ni sa ili ei tupe o tupe po o a tupe tauna sa ili i whafonei e te tauna alu tu tonu o le uni la kapi o le SRU po le Samoa Rugby Union o le lava lapi o le ua tātala noa ma tamu whaipe solisoli muri vai i Las Vegas o nei tama ele o tele se la tu tupe o maua i tu tonu o ta'alunga lava lea. E pei o ina o lo au iai le vaai. Ia e vaai a ma le alofa. E o atu isi atu nu te tele o lalulangi io e ua iai fiti. Pe ua te tele totongi maua tupe tele au ta'alo. E le mawhai o na ma ese ma le whaalalungi o le tatu Samoa Rugby Union. E mati te leo ese amale mena e aua i eile ai a o pe ese le wha moe o le presidente o le whiunga e Samoa maso ufo i tali tonunga ona e pe le iale upu fo i le tātou Samoa le iale pa u o le fui niu le lapalapa o le ase mea te tupe mawhai ona sa ili i nei ia e wala au taitasi a le tama o le tupe maua a whapea vai o le mamalosi i se teutusi whaataita inga i se lima se lauta la le teutusi atasi o le tupe la wana e alu umalawa i tamata alo ia matau maua toi le whaasoa i coaches ma nai ofisa mai ai a pe o le whaamoe na Samoa o le ale tupe maua le sa ilinga whaatasi a tātou nei e tu sa o i lima o tamata alo o po le ale o le nā wha moe sa unoana o whianga Tuila'epa o le nā wha moe ro iai e langona lava le wha noa i na iano fo ima wha na ure tātou tunu oro ta alo le au taito fitu i taimi e malanga i rea tunu ma lea tunu ia sa mai moena fo i la leo i le TV ia nisi fo i e tala tau suai e whapea a oe mata ia na le ua au tilo to i whapau lalo ia ofu ele ma whai o na au sia i le ia e pe o le nane wha moe maua lunga ina ia maua se swani ia e tu ua tu fo i lima po a ona i tamata alo ia aia fo i nisi me fie ma na oai nei ia a lai ma whai o na tango lima ma pe o le anganga maua lunga lava le na ia ta o fo i Samoa ia ele ai pe o le mena le sa uta uai o wha ma amulu ia na isi fo ia tunu sa lantou whai ia o le nei lava tātou te asaina lava le anganga o le alofa i nei tamapea auto wa mai tolo Amerika nei ia ma nei ia o le pio le winga tonu ale le matatala noa atu Samoa ia o tātou tau whailangona whaatasi ia o le pepa pio na whailo atu e le sunga ia Samoa lua tāla ia wa isi nāta mai lua tāla le poloka lo no winga fitu suma le lima ia poloka o le pepa tasi lua tāla le fitu lima e fia se lauli masfu tāla le pepa tasi o le wha moe pe o le ua ma whailo ni pepa o ina ia te oe mo le whailo ina le
sila mai la manofo atu. Ia ele whapena ele o popole fo ilo tangata o te lelo ia Samoa pe le asona i umatu le rua i tausanga ai te le popole i le whapea mai o le palangi. Whaale to tele so le Samoa tono le malai. E pe o le mea anga i le mawa ai ia mawhai o no tatu wanga le leia. Na ia tatu tama whanau wa whea whawhia le neia tunu ia e pe le na watu e Samoa whaftai tele ia i latou na ngalue ina Las Vegas teimi e mai ai pe whapena fo i le latou whamoe na whai o le tuusa o tupe i limo tamata alo matu tele whaitawina pe fia a le whamoe fo na tasi e sori muli vai ai ala ma ua fo i tautua i nei e ai se whamoe o le lava i teimi o le sisingafu ai sa ili ai i fui teimi o le leitio la tu sa ili ai mo le leia o matu nei Amerika a o lea o mai ese mai vaenga i lua lea la ua ngā ruru e whaatasi ai i le Samoa o tasi ia ma le si ufonga o le tai au fou ina ia mawhai o na tautuaina au whanau whai mai ia e ala i nei meo ta'alonga. Ia, e te whapopo mai ta mo le ale tu sau tala e te whaianga i le tā sa iringa pele ua. Ia, o le whamoe maulunga o le lango le paia ma le malu o Samoa na lua. Ia, i tono le neita le whātai. Ai o le au te linga anto o le whamoe ma le tapena ina. Ia, le ua mau le emaili mai le tamano o David Lyle. Ia, o le asunga fua asau nei. Ia, o le anto e whaia le tātou whonotanga. Ia ina ia whamau tū ma whamau tinoa ia ai ale tapena ina ma le alo whaivantu ai tangisia e pa ia ma le mamalu le atunu ia salo tae au e tuwha atua ia tei tātou pepa o i lavri tangata e fia mna o e lango le whamoe moe ia o lea ua ia ili pole kalame ia ai ale mofo i ona whafsota i atu le tamaitai whaima sui konsula tātou mano sa mo i sifo le neital whantai ia le ua mo foi ona yes pa moe ngai fai se fontanga i o mau salo por eso fu ia ina ia fala i lo a tiri ai per ta pelanga mo tatu au Manaia fatai te fai lo atu e to mo fu se temi pa mai el matu fono le songa fua e ele fa moe matele to o ina maua yo a fa fonga mai nisi e fia awai ele leia le tatu wo anu poto le fo i vai mai o palangi ia o lo tatu atu e lango ina e tatu te leo e lango palangi e tatu te o e tam fai e fai loa lo tatu atu o le atu e o faatasi o na tangata ia pi fa pena ia se winga Samoa na ne i o tu fai tau se ina la matara no atu ia e fa pena o e fa fonga mai le ni te no fo le tala fatai la talata mele mate ai le songa fua le fono e vala au mai tatu le Ethiopia vala au ane i a Samoa e pe a faite fin tatu wole le fono e fai o le hotel le Marriott Hotel o le City of Torrance ai la talata e foi la i Torrance ia o inai le la sa matele to e o ila na maua le foi la tam fai e vala au le au fai ngaluenga le tu o i lava le fai fe au o ai le matai o ai le tangata e se i o tatu fai e fo i lea fo i vaenga ia e mawhai ai o le tatu wa ai lava i au tama whanau Samoa ia mo le lato tau pati o i lato i olo a vere fu a mawhai lor tatu atu nuu i le larolangi Samoa e le whaingofie ia le ta'alonga e le se mea whaingofia ia ai upu fo i le atu nuu e le sili le tai nei lo le tapua i lau tapua inga e mo o mia lava le tatu a mata tapua i atu e tapena lo lato wo o mai o lo whamoe sa valia ia le kalesia i Carson i le fo i le ngole aurotu le malama le mateanga i ai le tau i o te tonu fo i e talia ma le whaafitai ia ma le Alpine Village ia le pō muli e pō le asosa ia o le pō na e whai ai le tato farewell party ma i latou ia ma ave iai se tato mea alofa i pe o na tau mawhai atuai ia o le ua
ngani atu ia le talosaga atu le fioga i le paatini fetalai ia ma so nofo atu ia a fai e te avanoa i le asogafua tatou tatou fonotaga lea i fai le hotel ia pe a faapetu sa ma lou finagalo ia o pepa foʻi ia pe ona faalau iloa atu ia e lē pei la o taugatā o pepa matou nei ia lea mai lea ia lea vaai lea na lava background atu iata o le au e lua tāla le poloka fitu suma lima lona uiga te lau lima sefulu e ua te alu e se pe avae mai tatou pepa ia tatou ia e faifai mea faatasi ama tatou tali e ia a o ai ini ona faletupe ia o tatou lima faatasi ia e mafai ai ona o tatou faatinoina no tatou alofa ma le agalelei au tamafanau Samoa ia matuia nei avanoa i lau fioga i faatini fetalai ia se vaega mulimuli o le saunoaga ia ma mai tatou polokalame lenei afiafi ia faafetai leaina ona toe faaupopo atu lava lea ua saunoa atu le faatonu a siufoga o tae au fou so o sesi lava e avanoa ia valaau mai ia ona taʻu atu ai lea o le taimi a tofaina tatou te poto ai ma le director o le sevens ia e tatou te o a foʻi ni fesili e fiatuuina atu i ai ia o lenā le faamoemoe e talosaga atu ma le agaga vaivai lau faafooga Samoa mai se o nei talafatai o Amerika ia tatou galulue faatasi e mamā i le tatou avega ia e o se tala atu lea ae faafetaitele mo le avanoa lau le faatonu ia matu ele nei avanoa e toe faatalofa atu ai le paia ma le malo Samoa ia lea ua outou faafogafoga mai ia na le auanaga ma le augani atu o le nei komiti vaivai ua faafoea le tatou sevens ia ina ia sao mauli ia e le gatinā o le taunuu mai o le tatou au ia ma fuafuaga kalame faatatia o le afega i ai manuia tele lau faafoga mai Samoa ia manuia lenei aso ae mai se le amataga o le 2.2 ia ina ia maua pea le manuia i outou ao ia e le gatelenā outou lawa ia ma aiga taʻitasi ma fuafagauma pe ona ia nei faatatiaga o le tausagafou ia manuia tele Samoa faafetai ia malo faafetai te fai ua tuale te manatua tatou fono le no fai atu i Samoa ua uma ni le matou fono alu le palagi mai o fai atu ia Samoa soli ua ngalo na pu es tatou wata ua ilofo le tatou watunu ua ilofo le tatou watunu e watu neli ta fai ufa peso le o fia tata ai tu o lua le ai pira e mana ia le fontanga le ua fai do atu io e to tele tatou ona tali tonuina lea io e tati popo e lava Samoa o le atu nei ia e fa tali tonu ngata io e i fa pia ne so le o fia le mea o le o ai le ua io mai fai mai o la ua le ua io e ia fa pena io e tatou fei loa i le songa fua io e le fonotaga lea ia tatou o iai mautou ia ina i tagata ia o loo se tuatuailuga faamolemole o loo faapea mai ia talapeili ia tapunuu agavale manuia le tausagafou ia faafetai tapunuu faatali asinavasa talofa uso malo faafetai le feiloai mai tapunuu manuia le tausaga i lau fioga ia lenā faafetaitele faapena foʻi faamanuia atu le tausagafou talapeili faatalofa atu i lau susuga i le ao Tuila'epa faapea foʻi i le fioga iā Samoa lei ataua lo le soifua manuia faapea foʻi ia ma le tausagafou manuia tele le auaunaga faapea foʻi le polokalame ua le polefua e oo atu i lenā taimi ia ua papatutuʻi le malae tatalo mo le faamoemoe ia lenā io e ua lo foʻi tala ese foʻi le malae o le taimi lae faatino ai mea ua uma le malae o le tasi lenā mea taimisili ona faigatā io e o se mea tatou te o ma tatou i lima o tamataalo falo faafetai nua o sala ui lelea malo io ulua fioga ia mo le faamaopoapoina o le faamoemoe ona i alo ma fanau o le tatou atunu pele faafetaitele sala ia one sheet mo ia vaai faafetaitele atala
lele atu tae au, le sita ta ua, ia o tala lava ia e lango mai, iso se me whai e tuto nei whaaftai tele, ia te o tua fine, ia o Tiosi Rata, tele a ele, manuia tau sang fōu from Melbourne, Australia, ia whaaftai a Tiosi, tai le whelo mai, whaamania te fōu tau sang fōu, ma puni tau vau, ia tā lofa, i lau sunga Samoa, whaapea lau sunga le whaatonu, ia lei, ma neia, whaata lofa mai, ma vai mea watu statu pepa, ia, manatu o le ua ma to e taunu mai le si ui o le ma por kala mele nei afi se teimi fo i ma to e tala noa pia ia se ia o ina fatino le tatu fa moe i le taunu mai o walo ma utama whanau. Ia, o se manatu lea samu ala bae tu i tatu fo i se pese ai mo teminei so i fua ia le fionga ia Samoa tatu. O ne ngalo. Januari, Februari, mati a pelila. Si te wha e mo mea Samoa, lea se wha moe fu ale ni tūsam. O lea le masina na ua. Ia, whaaftai, le la ua tā ofo ia ina ia tā ua rawa, me tō tino ia, o le whaafonga Samoa le nei tal whaatai, o le tātou fu o le nei tausanga, le ua ta pena i le aso mua au kuso, o na wha umana i lea i le aso valu au kuso, o le mawhauwhaunga ua suia i e tātou aso, ia, tātou tau te ngalu lue whaatas, iai pora kalamea le Culture Day le ua whaia e le wha e le fionga i a loa pe le tongo. Ia peila vau le vai aso mua o i ai. Ia ai ngata fo i le nā, o le polo kalame, o lo wha fo ina whaia le tafisi le whai. Ia, e sa paisi tu whaatasia i le whai unga o iulai. Ia whaatasia i mari taime a matai fo i le fua. Ia e pe ona i to e tō mānatu le na ia ina ia sui, ia umale le le sipol kalame. Ona a matale o le sipol kalame. One thing at a time. E le mānaia ma le mātango fie. E whai o le sipol kalame, a lavo i whawhatua i ma le sipol kalame. Tua e pe o sea wale na ua to e liu i le tō whae na ia whaamae a le le sipol kalame ona. Ia nāla le ua iai fuafuanga. O le tausanga le nei. A matai le aso mua au kuso. Ia. Ai wha uma i le aso tōna i lona lua o kuso. E le ngata fo i le nā. E si fo i fuafuanga o ta pena i wha pena. Sila fia fo i Tuila'epa o le mafutanga le matanga luenga Amerika. Ia, o le vai aso tōnu wā lea o lo whai ai. O le aso muli o iulai. Ia e pei ua whai fo i lasi. Tōru tau sanga lea la ta pena e nele fua. Ia ua ta lea wai atu wai i whonutanga le matanga luenga. Ai e se le mātango fie ma le mānai o me ai wha lea nganga e maua mai i le mafutanga lea. Ia pe o mena lea o to e whitutu na ia ima i wai tō wha. Ia lea la ua a mata le lei lava ia au kuso lea so mua. Tara whea ngai lava o tuari taimin la. La lava e tu ua onga. Ia e pe o se suinga fau le nao lea ua iai ia ta pelanga mo le fua i tātou tala whātai nei. Ia, mai na wha e mo tua wha pēna Samoa. Ia pia o na taumwhai atu. Ia o mea muri mai mea nā. Ia e ta oto le whonga tai a fau, ta oto le Samoa o tasi, e tātou o ta pena mua. Ia nei o tātou wa tama whanau lea taunu mai le masina fau. Ia, pia o le nā langona ai no fauta iai. Ia le nā fuila o suia taimi manatua o le fua, ia o le tafsira whai, ia o le porkalame fau nā le Samoa tu whatasi. Ia e tolu mea na lono winga sa o le upo Samoa o le pupunga le ta unen. Ia e pio ni whai atu tātu ta pena i se mea tasi o le fua le tausanga fau, o le tausanga nei, au kuso, na so mua ia whaangata mai la so fitu o le masina o kuso. Ia, si iwa vai tatu fo se whaftai moro wa no. Ia, whaftai, ia manuia le por kalame whatatia. Ia, ma puni tau vau, ele o mau atu e au le nā whaasirisilanga o se fundraiser whaatonu i o e puni o le nā lava o ma ua i o le fionga ia Samoa o le fua ia lea ua peu o tu mai iai le whaamau popoi no le tātou community nei mo le 7 aside. Tōna mene sa whai Las Vegas, ia le ua whai mai nei i Los Angeles i Carson.
Ia o le ala ua tapena ai le o le whaamoemoe o iai morisira fia fo'i. Ia se tupe se tino i tupe e mawhai o na o matu ua i lima o tamata alo. Ia pe a uma le a fo'i. E le o tātou uma lava. O le tupe tātou te tu o puni mo le whaapupu la le fesili. Ioe, o le sifo e tātou pinko, tātou meka, lucky number, pei o le, ioe, ai tau ngofie la le tamalea, lua tā lai poroka, ioe. Ni ai, ua te mana o ni pepa se wha, lava le tasi, pia te le rofat fōi. Ia, o le nā puni, ai, se mele whaafonga i se tātou pese. Se i whaalongo mai lau tāna Le mafua anga le malingi sa o ulo i mata Maupeni na lau ti whalau ula whala Le nei wama mai Le ange mai o le fisana Di au le sali na whai o nau to tau maia E mafua anga wa sui ai lelo whai a ita Samoa se papana nini we po se saina A whai ele ai Ai o se anga sana ita A wele tau sala Poua mafua i se a Ona ole mai vai O le alofa Po le tetele o si o ma Mamai mai lono tono Aso ua te lega ua Le mei ua whaai u whaapo e mana Ala whale atua ia umilo soifua Veiloa i se aso Leola malela mi e mama Amuia ni se olo fia i le olanga E mawani wo whaatau ule mafutanga E leiloa masalo salo pise vale i le ala Talo ai o le alofa Ia o e la upaana Amuia ni si olo fia i le olanga E mawani wo whaatau ule mafutanga E leiloa masalo salo pese vale i le ala Talo ai o le alofa Ia o e la upaana Pe moni e a ita Ua e leke a mai A whai ua mo koni lea Sau se tau tala mai E lea o ngaro ita mai so lagu E tinga ai lo ulo tamasia ulu A whai lava ua umasau se i whai mai Awa o le whaiga O tamale i o le whetalai Ia, na sa whaafonga mai tātou atunu ia o mātaratanu atu fo i mana fionga ia Samoa, ia e tusa o le wala awina ia o whaatunu nai ma ua e le imi la kapi ia po o le waanga ia lo whaafoia ia le 7 aside i tono le nei atunu ia pe o na tau mawhai atu so ma vai ma le uso nei
ia e mo mia lava lau tō Fesoswani Samoa, ia a o tuina mai lea fo I vaenga. Pei ua whawhaingofie, o na aina o mai sa ili community Samoa, ia malongo tuai pei o le vaenga, ia na fia maua o le vaenga o aiele fua, ia ma se leiti o I tonu o le tonu nei, ia o le ala ua mawai fiso ta inga, ia a tonu o se avanoa le fo I lea, ia e so ta ia tuai fo I nei palangi maleli o ta alonga wharia, e na ele fo ia vaenga, a ua 5 minute e te ai le tūla e 5. O le whanau e foi tue foi la onga le vai aso fou, ia e o le whautuanga lava tatou ala leo, e whanau matutua, kolisi, o le high school, ia so swaniane I tono tatou li o whaale ainga, ia o le tue foi ia o onga, 5 minute te ai le tūla e 5, ia te ia toe vai foi tatou foi se pese o lo tau talia pea tatou talafou, ia e na malolo atua Samoa, malolo atu mal tatou fai news, ia o tele o loa la o le o toe mo se emaili, ia pe le ale umi o malolo ai, ia le au fai news o Samoa, ina ne te iwa malolo fa atasi atua mal tatou fai news, ia ma le mau atua ani tatou talafou, ia talo si ia se teimi, ia e ale nei o tai au, ia e lang mai pea, ia le tatou por kalame, ia se temi o iluma, ia o tatou por kalame fo I masani, o le fasa le vale, e tau nuu, ia ma upo le tatou atu nuu, e masani au no tatou talanoa iai. E tau alo mafau le upu lea tama, ma le teine, o le tama ato a tele, o na avele ia o le upu o tama iti. O le teine ato a tele, teine ia o teine iti, po teine iti, po tamaiti. Ai atu whaatasi la ma teine. Na whaonga le o le upu o tamaiti. Ele mwhaina whaonga iei le upu teineti. Ia sila. Ia pi o vai o mea whaingo fia nā tatu te tala noa ia so uma. Ato tele ia tama ta o tamaiti. Ato tele teine ta o teineti. Ai atu whaatasi lola tama ma teine. E au fia le upu tamaiti. Whaongaina o le upu tamaiti. Ai lema whaina whaongaina whaatasi tama matene I le upu teneti. E 5 minute te ai le Tuila'epa. E mawhau ane iai. Ia mai ei sau whasoa po le ale me ua whapena ai pe ai sea ua whapena ai ia le tātou ngangana. Ia e o fo I boys and girls, ladies and gentlemen. Ai atu whaatasi ala tama matene o le children. Pi whapena ia e tātou anga ngana, e se fo'i lana ia sila I mea, pe ai se a, ua le mwhai ai o na ua whaatasi tenet I tama ma tene, ia po o le tupulanga laiti, o tamiti laiti teneti, o ua whaongare upu tamaiti, e launga tasia ai le tupulanga o tene iti, ma tamaiti, ua toi 3 minute tali tūlae ona usi mal whafonga vai tātou foe I sepese. Nagewa ipia nagewa mlagenga kalanga ya dia. Soy
Ua, o le o vai atu o le la atua ro tura. Ia o manatu o le ua taunu mai le sunga te matai whaiwhi au e ana ina le aso nei. Ia le porkala me tu pea ia po le keep on knocking. Manatu o iau tere tu uar tatu porkala me. Masani ia le vai tau nei o me o lotu fui lotu o le tausanga. Ia masani ia le kalesia e whakasa o le metotisi o le kalesia ia katoliko. Ia o tele fo kalesia o latu whangaina le amtanga o le tausanga. Ia ua o vai tau o fui lotu. Ia o manatua o le tala o e natua o tama i lunga whai mailana. Tatu tusi whai tau mo le nei fiafi ia le amawane le tusi a koronito mo mua. Ia e ilona mta upu mo mua. A matale whai tau ma le whai upu mo mua e whaangata mai sifuru. Ia sau e lo mai tua me. A mawara o tusi ia a mata mai le whai tau ma le whai upu sifuru. Ia e tau le whai upu tasi pe a mai al tatu pese lea. Ua umana le pese. E toi wharongo mai le li ilana whaasoronga. Pei umma se sei o le wa mata mai tua le se furu e ale tasi. Io e umaro mal pese pea whaasa o ngara utama. Ia, ua mawara utusi tatu whaitau whaatasi, tatu whaitau soro muri mai se furu. Ia se pa ia le whiksunene le whaipu mua. Ia pei whapea nā se winga ia e tatu tari e ai, tatu te whiwhi ai. Ma wha umma tuaila upor kalame o le nei a fiafi. Ia wha maruru atu foin. Ia ina ua whaafua sei. Ia o reala ua suia tatu por kalame i nei a fiafi. Ai tu nei te mia vanoa. Ia o te whaato whaatuai. Ia ma mori atuai foi. Ia alo whaanga o le tausanga fau. Manuia le tausanga fau. Ia te outou Samoa. Ia po whia lava le mea o mawhai o na whaafonga mai ai. Ia ma langona mai sa mātou tautua e tātou tue wheiroa i la soa tai au i le pule alofa maleanga le lei whaasoa o tātou alii. Ia manu ia tele le tausanga fau Samoa tātou tue wheiroa i fōi. I le neiva o le mesiri o lefta a tau a matamata le fō launga o le nei tausanga. Ia tarsia ia tātou sa wali whatasi. Ia maro tātou tua manu ia i mea uma. E moro teimi nei ia soifua mai manu ia. Pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o elo atua le pule ilea le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe tautai o elo atua le pule ilea le sami le fanua o te malosi malu e pea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua o lo umana o te mawhai ai mea uma pele funga mai le vine le mai
tile olive fa umatia le la fuma moe le fanua tu maulo ufia fia ia o ele mafai ona sui alo una ya oe o te malosi ngalu epea tatalo fina upea uama ulo ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma olo o soi fua oe e ufi ufi mai olo o soi fua oe e ufi ufi mai olo o soi fua oe e ufi ufi mai olo o soi fua oe e ufi ufi mai o te malosi malu epea tatalo fina upea ua maulo ulo toia o elo atua olo umana o te mawhai ai mea uma olo umana o te mawhai ai mea uma olo umana o te mawhai ai mea